angko okamgipa Health Department mongsongbate ia Selsella CHC-ni doctor-ko mitela. Aro ia nambegipa somoio na·simangona re·bae uamang baksa na·simangna mingsa minggni ba ku·sa ku·gni aganangpana ku·patipana iandakgipa namgipa indonga cholko man·ani gimin anga Nokgipa Isolkoba mitela. Na·simang sakantiko ianona sokbagipa sakantikoba pilakna skang angni namgipa salamko on·an baksa anga mitelchengna kusi ong·bea. Angna skang agangipa iano dingtangmancha sana bananiko dakenggipa doctor-rang, consultant-rang namnambe na·simangna talatangaha. Na·simang sakantian gisik nangbee knatimanikoba anga nie dongengachim. Aro sakantini gisikon ia je jeko uamang agane skie donangahachim, namen gisiko chiripgnok ineba anga bebe ra·a. Iarangko knatimrikengon da·alo anga beben, anga da·alde Shillongchi re·angpilani program sajokchim, re·angna gimik ready ong·ahachim, aro na·simangni songona ia da·al ian dakgipa program-ko ka·nade Budbar salonasa manchiachimkon. Indiba mejalo dokpringchibara doctor phone ka·ate mingna, nang·ni area-ni constituency-ni ning·o Dodoret songona chinga ian dakgipa program-rangko ong·atna miksongani dongachim madam ine aganaton. Anga da·alo an·tangni Shillongchi re·anggniko done donchengaha. Anga ia somoiko na·simangona re·bana gita namen gamchate ra·ani gimin, na·simang baksa, na·simangna agane skie on·pana gita skani gimin anga ia da·alo ia cholko ra·e re·baha. Aro maina anga koborko man·a, gipin area-rangchi indake sana bana gita re·angoba, ia an·chingni a·doko, ia jolchipak, namen songni nokni manderang, ia health officer-rang baksa bakrimani, namen olgrokani gimin, angni gisikoba dongtojani gimin, da·alo angaba dongpachongmotna nanggen. Iarang bakko angaba aganpae on·e, ku·patipae on·napana cholko ra·na nanggen ine chanchie anga da·alo re·baha. Maina re·anggimin somoirangoba ia an·chingni mikkaken kam ka·giparang ong·a. Songni nokni manderangna ka·sae bi·sarangni an·chingni 30 bilsiode an·ching malaria saangipakon bon·atsrangna miksongani dongani gimin ian dakgipa ja·kurangko de·enga. Sakantini janggi gamchatani gimin an·chingna ma·mong sorkari, a·dokni sorkari, sakantian iarangna rake kam ka·giparang ong·a. Da·alo angaba sorkarini saksa ong·pae, sorkario saksa MLA ong·pae. Hai, dakpadokrimba, hai, rake dakpadokrimba, hai. Hai, jakpadokba, hai, rakpete. Da·o gittamgipa officer-ni jakchi on·angen. Mingjon CH Marak. Hai, dakpadokba, hai, rake, hai. Hai, jakpadokba, hai, rake jakpadokba, hai. Hai, jakpadokba, hai, rakpete jakpadokba, hai. Simang number-kode chanchinabe.